Sɛniyɛ n bara fa wan tan nan ya i tan nan gbo se birin bɛ n nu laaxi sese ra n bara a birin nabira na bɛlɛxɛ te nan gbaxo mana. Allahu akbar, n bara se birin nabira i tan Ala nan gbo se birin bɛ n bari i tan tongo. Bien, i bara lahidi xiri ɲɛ, est ce que a xan mara? Mais est ce que amu noma xandara tan bete hɛrɛgɛ salli han karaha ina fala Allahu akbar? Normalement amu lamma i xi maɲoxun e wotu i xa fema sonon, imu lamma i xi maɲoxun e diye xa fema sonon, imu lamma i maɲoxun i xa dépense fema sonon, imu lamma i maɲoxun duniya sesema. I lamma na i xi concentré, i xi yara finde Ala ma na minute suuli kui i nami maɲoxun sesema fo Ala i noma nde noma imu noma loxonde e golon. Question dara posé singe muya amu posé xi toxe loxonde Ala xa xeera he loxonde Ala xa xeera alayhi salatu wassalam a fa yima xori tine say be tagi a xana han noma salide a mama yoxun sesema ti firin petide salifana mara de firin pe, c'est impossible. Senna Aliya naxa candidat radiyallahu anhu anaxa Ala xeera anaxa ntan noma noma ti firin salide hanke mumma yoxun sesema fo Ala anaxa i noma anaxa yo anaxa nu mixi yo no salide a ti firin sali a mama yoxun sesema fo Ala mbara ma burumusi keren finama. Senna Aliya naxa ntan noma ina fa anaxa saliye soxo anaxa tapisa anaxa ti anaxa Allahu akbar anaxa Fatiha xaran ha age a mama yoxun sesema fo Ala anaxa sora xaran ha age a mama yoxun sesema fo Ala anaxa ximbi suxu ama hanti keren kamali hanti firin yi kamali ne a xaxilira xara xa concentré xi Ala petilamma a mama yoxun sesema anaxa magoro atahiya atahiya ra yom matemu naxe a xaxili naxa be anaxa makolon burumusu mundum parce que burumusi moli wuya la xa xera Yamani daxina Shamu daxina na Yamani daxe birin milaxina nama anaxa xa nanan somi baxa bore a xaxilima ani naxa nafala a dasalama aleykum Ala xa xera anaxa yele anaxa Ali anaxa Yamani daxina somi senna Ali anaxa foya fimbada anaxa mugenixi wo bara comprend yen. Donc amu noma yen nanara Ala xa xera anaxa ba amu noma ine fe fala assalamu alaikum xida mennine xino fala ne assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba salamu alaikum rafife salide doxonani nara abirin sunna lonni la ye birin lanxama mixina ge salide anaxa assalamu alaikum ajza'ahu ana bara wasa namu fotu sama xa salira sono. Est ce que wo bara rahmatullah assalamu alaikum doxo firindinin mixino ma faradi assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum nano mara badi mixino ma fala de fan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yernaki xarma fala assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah. هذه التسليمات الأربعة كلها سنة. ننرى لون لنا إن سالي إمام خمبلا نغافل السلام عليكم إيفان خافل السلام عليكم أم لما إمام خافل السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله إباريخا إمام إبارا لوا فيولي إمام نافل السلام عليكم إفهمني السلام عليكم خا إمام فل السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله هل دا السلام عليكم نافل خافل السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله خيتا فلا خمرا السلام عليكم إبرا لوا فيولي parce que إمام منغرف سنة نابرنا ألوغنا ألو نافلا التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله كلنا نك خامان كلنا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليكم مزاكيات فلا انا نكينه donc نم يوم فيفر باغ كلام فرين سخان مغيم لما يجري نغافيرا ان سالنا هان خمبرا نكوي خنا سنة خانا نن باي بان خافو غربا السلام عليكم ابن السلام عليكم اذا من انما لا تتقدم على امامك انما تيغا امام يارا انما جعل الامام ليتم به إمام تيغنا مخي يارا يخلو خمبرا مولا يتي يارا انا السلام عليكم اتان بي السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله امام دان دان دمني ولا السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله امام بابا السلام عليكم يا غنا بوري بيبي parce que itan sunna nan nakariki e bana ano abiri sunna ala wala sawaba. Donc iyyaka na'am wa iyyaka nasta'in ngoy kelen petinan batuma kuma ali fe mi kelen nan ala na natan na won tagi ya naira hina nan na ba ifaman hamma kula demma yan nafi mima nan la ihdina siratal mustaqim ma siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin ala ha duwawi ya bi wumma ibnu adama na han saligi ay sora e birin xaran age est ce que xami ximu matin xin gina fe ñikui i wama gina fen fe ine wama gina fen fe i wama ne xa gina tun fen ba ke xa gina fen na xan i bonya sa ma fay be mun dun na fay ma i wama doxo fe xeme ta i wama doxo fe xeme nan birin xon ba ka i wama xeme nan xon na xan fay be ay bonya sa awa hidina siratal mustaqima ma kori ma meni molini ala xawo matin xin ne men. Kini de, parce que des fois won mila ma ya tagi nan ma, won mila forme ma, won mila maxiri kima. Des fois xana ma yira se woto, xana mun banxi woluma mila ra wonnu Guinée fi nama, xana ma won mila won Guinée tongo nama no teme dinara xina doxo. Ala bari mali amixe birin kobiri kan temu birin ye temu birin amixe birin fere kan amixe birin placé. Des fois Guinée fe mana na wuya ileri han, xana manta ana ɲaxale dinara, elle est bien placée. A walifa fan yira dimu wuyayi a mori bara faxa se birin nayi xan na doxo. Ala bara mali amu waxi na xon xeme lamma hawa Guinée xon fe na xamma, amu waxa xon na xama, a waxa xo a yira se nan ma fera nanara a tan Guinée doxi gbegbe na a xambi nimi senara nam yomme naxa. Man tazawwaza mura'atan, xamixina han Guinée fen, lam yatazawwajha illa lighinaha, ama fen xifere ma fo xa bannayama, lam yaris minha illa dhul. Amu se sotoma na Guinée xa xemeta kui fo xuruyi ina Guinée doxo, imu waxa xon fefe ma fo xa nafuli xa fe, imu sese sotoma na Guinée ra fo xuruyi ina Guinée doxo, hali milliard kañinara ima doxi sese ma fo xa yuguwe no xa dine e doxi nanam a tan yo a nafuli yo abiri gbe abiri sami sago ona xiyara kele nafuli fe nama kala han xa wara yommama. Ala wonna tangana birim ma. Donc won xattin Fatiya duwawi, Ala xa yabi won ma. Mais est ce que a bara yabi wala xayo a bara yabi xe duwawu biri Ala biri yabi lumana ina duwawu raba Ala biri lumane lexona xan nasa kena fo yabi afana yabi fo Fatiya kere ine fe wala dolin e falama amin. Ala naxan ko a somana direct kono yoxona xan ma nama nanara eta mamu yabixi ina fala wala dolin amin kelife ine alif lam mim haysa fala min aljinnati wannas abirin Fatiya duwawu yabi nara afala fe ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nana han birin naki na yabi nan na lugurana birin nanara atana e atanan singe sebari ummul kitab e fa bagara bin na fogora halu gurana sayon ay ga kolon yi shora birin yi Fatiha nan fasari fe nanara Ala na kay keren na ito fara wala dalin. Ala na alif lam mim wana ha an khawo matin qin kiratin khimera alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin hudan wama tin han fen ga tan ya lugurana sikke yo mai ma wonna wakili wonna ha lugurana tongo won walara Ginena walara ibara findi mumini Ginera khemena wali ara ibara findi mumini khemera mangena walara ibara findi mumini mangera imamuna walara ibara findi imamul mu'minina ra mumini ga imam waj'alna lil muttaqina imaman ibara findi na imamu ra ala hana ba won birim awa won wayra yom mana hamma lugurana ha mara wali tariya fe na he kana won manan de na na wo makhoriya na wo ler na he ki la Gine yogun kine ki ba han ka a kono kine la Gine yogun kine ki amu yogun ki won toro kine ki ande won toro bu kono won muno mana tore bade fo Alquran xa won xa tore ba fo Alquran. Wallahi tore mu bama womma fo wo may dine teku won na hankuyi ka tana bama ya a bama di wo mara tondi den xene ya de won ma foriye xa serie e xa coutume ma coutume africain won mara tondara won mara tondara anu na coutume africain a gbegbe na muslimiya serie na kuya gbegbe dimme di xa fori biya mixi xa futiɲoxo biya xi karamoxo biya xi xa mange biya i xa luy xuy xambira xa findi lahidi kanera wo ma fore xa coutume xamunaki e tan xamunu diyore fime bore ma bari loxe ana an bara gese xiri yi bele xera an ma di xeme xa ginenara xa bore a fala un hali na fori firin yi faxa fo na dimedi firi doxo bore xon e munu bere me xuyra wo ma coutume na naki wo ma fore nu yagima han e bore xon ka no bore biyama han e xa xabila fe xoroxo xiya lutira kotima e bore kima droit yo munu na devoir munu na han xambira wo ma fe kui ka kono to walla fote na xena na xema mondialisation e musela baxe wonna emene droit de quoi? L'enfant, droit des enfants hein. Bon, devoir des enfants hein, devoir muna dime di be droit muna dime di be droit na be devoir ma xon mu fera na lo tamu wotere droit des femmes on barati devoir des femmes go e domna tan wotere. Donc objectif bete nan ne be Afrique mu ma sotoma afin di marché ra hana kutimu e sabatiri xa fore mu ma tandima barimixi mu ma tandima mange mu ma tandima e wama na han na ba fe Afrique re mu noma ka kay noma xa yama ma xa mange ma tandi dime mu fori ma tandi Guinée ma xa xeme ma tandi dima xa barimixi ma tandi na yama nangili peuple ne bore xura mexi ino ma fa dedi xane perturber xe gbese bayi fo afindi nora de sembera kono womu doxoma tan way fala ino era inoma Afrique mixi surtout won tan naxe falama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fote e lutte fe mun se contre ima fala dictateur ya dictature rien e lutte fe nan contre. Dictature won bara la ma nde convaincre ma et lutte fe na contre nde convaincre na wo birin anum fanya wo birin ha convaincre na ma mixi na muyati hada ma na mixi faxa wona tongo fe wa faxa e mo ma a dictateur ya na nake dictature na nake nya. Démocratie, droit de l'homme, fo na protéger e xanu sa amato geli ke ma torturer fe hama kiti luwara luwana na handi safari na hara bara. Mais mixi faxa wa faxa, c'est criminel, c'est pas normal nya. La Guinée ka kelfe la Guinée, xanama Malien kelfe Malien, xanama Ivoirien kelfe Côte d'Ivoire. Sie tareyama ana han xasiga bato kun xasa mato fote tan xasa wali xan balo e sotoma na suxu fe e woli ba kui a faxa musena tanna mixi na han luwa wotexi a mixi dina ma torturer fe na mara bara a tobara fe kana na kanari sare na ma fe ama direct. C'est criminel, c'est dictature. Namu lamma e bara lannama e bara na imposer won fari tay won bara lama wotulumati parce que mixi ina fe falama won tana won xoyi droit sans devoir na bara wote won fari ina mi xadi bombo parce que dictature na. Pourtant xaywa ma sese ya ilan fe amuna fa yi xaluna e xa kisi a balawi ma a ya ilan temu fo fe xona nde doxoma ka boxi di birin, boxi di birin won to na boxi kui boxi di birin nde bisa birin be wa fala do makan ye yoxe sori gendarme, police, militaire, gendarme, police ne e fisa boxi di birin be boxi servi fera ke c'est qui ke na ke ya ma fisa birin be parce que etanan e ni sacrifier ka fen defa won xilima etan xa sati na te kanke keren na bunna na bira bore tugan na xo sati ntan na fin kari xume ntan so sade buy atan na xume a maxiri keren na fin kari tongana won xa boxi defendu walla won xa mexi mundum ba yo to danginara ha kono wonnu Ala tagi sori findima sori la temu na xe ina rekiri da bena won bara sori xili sebeto e xa findi commando ra xa tuga avion ko xa goro xa siga bateau ku xa sa gereso xa siga avion ko xa gereso xa sa char fari xa sa gereso wollume maxarane wonnu ma furugu ka wo yai xare nan doxo ma na yai xare na han doxo ma sori ma parce que wonna construit fe na xa sen de détruit nya wonna tan yai lan fe ne sembe na han fama won xilima xa sana kana xa wonna ma yoto ano manara nanara e officier to mane na sori di me ayra bira bora xorra be ko tere fari 5 25 kilo na bambaxa fari finkari suxayi karampe a saboxi a yera xontoy no ximbi xunna alo kelibe ham musdugu ɲoxo bora xorra e mene anava e yani xaraxama ba ke tinkan fe yai xare nan dira fam mixi ma danga bari mixira mais diyore lufe liberté kui naxan na kenen anaraba ana mo loxo naxe naxan na kenen anaxa naraba société bonya sama wonna to mange na woyi sori na woyi police na woyi mais mun se won toroxi naxan na lu den naxe naxan na kenen anana nabama mais won birin bara kolo mixi na lu yire naxan ni kenen naraba amu fan ka fan amu se fan womma ñeme na so sogo fure na mini wona kura muna na ye na muna tunena fa xure na xara fe wona kura muna na saransi fo na muna awatra fo fe mara ye fe mara fende na mulangi mun se mulangi conscience, patriotisme, ma boxi ma mexi ma honneur ou alan un démissionner ou alan un démissionner teire ou alan un démissionner munan ma supporter ma endalan saagi teire ou alan un démissionner mais won xurfe yugo na xane lere na xanni kene xarba wa rabbil ka'bati won tan na xam munu won san yitongo bore bara développer e ba liberté resu xoy won tan doxi sese muna won fa liberté na xanni kene xaraba imu ga xuma mexi yo yara won bara manga ya saboter na bara luto alo amuna alo manga ya muna ndang na makarandi da baax den xe maka polisi na han khura lo idi Medina hay war ma khuri won to be ki polisi kere agundi kere ana fa ko sa ana fa hana bana mais mun sema la ina be mun sema la ina be. Donc allez, tout le monde dans la maison be ba maya a kere riyomu adem imu wem i khuyina kata ma doy isiga koy manga sa yi représentant nam faari a tenir ma galon na be a fe na han na baax ka manga sa imu d'accord xama. Donc woyen sen riyoma ma pourquoi mo fala ma a isiga ide nan fem manga sa ina koy non na lu boxi kui to yegera na fi sa boxi lu fe liberté kui sariya bon hale sariya sayma a xoro xoyma amu lammima iba ya fara na mange fa luwan hanta wote vraiment itan wote to yitan non di yomu ya na xam fe aray fari i xan idi ida xara boxi xa souveraineté lo ayi ena idan idan na fi say be benu xalu luwa yomu ira tima no xa say fari na fi say be benu xalu no yomuna. Donc na xam fara ma wombe lukurana naxa alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. A peuple yo wa ma boye sa xon na xena den xeniya ena xa yamane rafa ena xa yetera fan ena xa den xeniya ena xa tonde bore ton yegede ulaika lahumul amnu ne nam boye saxi wa hum muhtadun ne nam titin woma mini dondorot wonna fala won toroxi te gbete xamu won toroxi won tondi xine won xa won yete muna fan teku a walla gine kamane etanga findi xalum ma groupura ena xalum ma kiri la goremba e xalum ma yin yitti e xalum ma sanje yala e birilu xalum ma ki e xalum ma son yitongo anam yomme xa finde ya mange tanna namura bama kama takununa yuwalla alaykum wona wa wo xa findi mixi fañira. Ra wona wawa mange xa findi mixi fanyi ra, wo tanan findima mixi fanyi ra. Juge de paix go e mube e i boxi ko kembe kiti na safa kima. Juge de paix nan foxara ka wonta wontan waratin e tammara tanan jalima ngonu yi soxi boxi na hamma fe xana ma foxe na hamma fe ko abiri nan tan yi nsigan sakiti sa korompi ala ko nga yi gbe ba ya findin gbe xa na sugu awa xa muna sugu na han sa fugera nsana consulter décret gorome ba pila ana me kobiri la ana tondi kiti sa de na atide kana na deriye kana birin xa boye muna no ma beno e xam bantide ou de téléphone baralli asur ba faxina xan na an xana kiti sa naki. Donc il faxna na envoie moi ça mi xena keli en wayan juge de paix contre ane na mutima kiti sa de nde fo xara ba fe wontan na mi yomme ayne sallallahu alaihi wasallam ana antam mi xina na lo wota qad yakunu ba'dukum alhana min ba'd ana wono ma fe ya ba dembe mi xinan na mi xinan wo fanna fe kanen de na day bolon a fata woyande a woyan kuy fa kilerin yai e nun na han so kay na demi bolo na mu fata woyande ana xambi fara yare si fo ayi han sana ma yoxum mi xi fu xira kono eli ma itan na han day bolon xi fata woyande i kuyina i kuyira e kole tana yati kanari tiri ana xana xa kolo i gere na ngiri xi bore ma i fata woyande ne halin kiti sa na fala non dina be ina mi sa de xi i mu bore hakere bilama wonde na ma kelali giya mattina iti ala yai mi xi hakere xunde wona na yetara de. Donc procureur na xe fuxi be fen xambiri yai fuxi be mi xi beta yoxa foxumara peuple nan foxara parce que mi xi yomu wama fen fe halala ki mi xi yomu wama wasa so fe agbe mi xi biri wama mone ba fe xa fe so no mi xi taga mu non di xa kataxi a tangene ma kina xana nan kataxi. Donc xa wollu naki wo masusu de be fa luma naki ne e mu luma kenya agbete kama takununa yuwalla alaykum wo kenya netti na manga moli na ndoxoma woxu xi mu xa wo mu yaxine ha wo ma lamane wo wote kilimu be nana yisa wo mo yete soto ma ha wo faxa xa wo wulaxine han xa wo wulaxine han mi xi xori yomini wo manga ya xafire wo manoxo wule falene fa bele xete inshallah wule nali waso mananayi xa ɲamane diye wa may xafan fe gbete yo xamara na loxa TV5 mu foto xume man ndox mburindi xoy wote ndefa waye ndefa la nkini kini ne ha ma ya yokolo mu foto xume ma kono fan na kete mene anaxa anaxa développement temps c'est pas 1000 voix ou bien combien anaxa c'est le travail et l'honnêteté wote nan xu ana se gbete xamara yo anaxa développement temps won xa développer se gbete xamara yo travail anu muse et l'honnêteté. Il faut travailler, il faut être honnête. Ata xamunaki wali tareya ɲamane kuy a ɲamane diye findima a birin findi escrora bore foxora wona si hakili me naxa ñi birin tunu naxoy wule fala de l'argent facile. I bara me he ala xa won birin keli wonti xa won mu wali won tinxin amu lamma abadan hali wonte wongoro fatiha boyesa fatiha ayatal kursi won ma boxi xa boyesa wa xara yire tande kono naxan won boyesa ma net fo won wali won tinxin fo won wali won tinxin wotan naxe hajay wotan naxe barasiga makka wa kolon ne yarama makka luma imixi to mbara xan fori to makka a fori dan seni mbara fa wantanan ya itanan bo sebirin ben nu laaxi sesera mbara birin nabira nabela xaye tenan baxo manak allahu akbar mbara men sebirin nabira itan ala nan bo sebirin ben mbari tan tongo. Bien ibara la hidi xiriya est ce que a xammara mais est ce que amunoma xandara tambete xaxege salli ha karaha ina fara allahu akbar normalement amu lamma e xima yoxun e wotu e xa fema sono imu lamma e xima yoxu e diye xa fema sono imu lamma ema yoxu xa dépense fema sono imu lamma ema yoxun duniya sesema i lamma na e xi concentré e xi yara finde ala ma na minute suuli kui ina mima yoxun sesema fo ala i noma nde noma imu noma loxonde e golon question dara posé singemuya amu posé xi toxe loxonde ala xa xeera he loxonde ala xa xeera alayhi salatu wassalam afa yima xori tine say be tagi a xana xan noma salide a mama yoxun sesema ti firim peti de sali fana mara de firim pe c'est impossible sen na liya naxa candidat radiyallahu anhu anaxa ala xeera anaxa ntan noma noma ti firin salide hange mumma yoxun sesema fo ala anaxa i noma anaxa yo anaxa nu mixi yo no salide a ti firin sali a mama yoxun sesema fo ala mbara ma burumusi keren finama sen na liya naxa ntan noma ina fa anaxa sali soxo anaxa tapisa anaxa te anaxa allahu akbar anaxa fatiha xaran ha age a mama yoxun sesema fo ala anaxa sora xaran ha age a mama yoxun sesema fo ala anaxa ximbi suxu ama hanti keren kamali hanti firin yi kamali ne a xaxilira xara xa concentré xi ala petilamma a mama yoxun sesema ana ma goro atahiya atahiya ra yom matemu naxe a xaxili naxa be ana ma kolo mburumusu mundum parce que mburumusi moli wuya la xa xera yamani daxina shamu daxina na yamani daxe birin milaxina nama ana xa nanan soma ba xabore a xaxilima ani naxa na fala ado salamu alaikum ala xa xera naxa yele ana xa ali ana xa yamani daxina somi sen ali ana xa foya fimbada ana xa mugenixi wo bara comprend yen donc amu noma yen nanara ala xa xera naxa ba. Mu nɔma i ne fɛ fala assalamu alaikum xi danmɛnni nɛ xi nɔ fala ne assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba salama lekura fife salide dɔgɔ naani nara a birin sunna lɔnnila ye birin lankama mixi na gɛ salida naxa assalamu alaikum ajza'ahu hana bara wasa namu fotu sama xa salira sono. Est ce que wo bara rahmatullah, assalamu alaikum dogo firindini ne mixino ma faradi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum nano mara badi mixino ma fala de fan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yerenaki xarma fala assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. هذه التسليمات الأربعة كلها سنة. ننرى لون لنا إن سالي إمام خمبنا نغافل السلام عليكم إيفان خافل السلام عليكم أمو لما إمام خافل السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إباري خا إمام إبارة لوا فيولي إمام نافل السلام عليكم إفهمني السلام عليكم خا إمام فل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. هل دا السلام عليكم نفهم خافل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. خيتا فلا خمنا السلام عليكم إبرا لوا فيولي parce que إمام منغرف سنة نابرنا ألو ألو نافلا التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله. كلنا خامان كلنا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليكم مزاكيات فلا انا نكينه. Donc نم يوم فيفر باغ كلام فرين سخان مغيم لما يجري نغافيرا إن سالنا هن خمبلا نكوي خنا سنة خانا نن باي بان خافو غربا السلام عليكم ابن السلام عليكم. إذا من إنما لا تتقدم على إمامك، إنما تيغا إمام يارا، إنما جعل الإمام ليتم به. إمام تيغنا مخي يارا يخلو خمبلا يمولا يتي يارا. أنا السلام عليكم إتان بي السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام دان دان دمني ولا السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام بابا السلام عليكم يا غنا بوري بيبي parce que إتان سنة نكريخ إبانا أنا أبري سنة الله ولا صوابما. Donc إياك نعبد وإياك نستعين وي كلام بتنم بتما هما لي فمي كلام ننا على نغنا تنا ونتجي يا نيرا هنا ننا با إفهم هم كل دم يا نفي ميما ننا اهدنا الصراط المستقيم ما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله دواوي يا بي وما ابن آدم نهان سلغي أي شورا يبرين خران أجي est-ce que خمخيمو ماتينخين جنا فين يكوي إواما جنا فين في إني إواما جنا فين في إواما نخا جنا توم فين بكي خا جنا فين نخا يبوان يسا ما فاي بي مندون نفاي ما إواما دو في خمتا إواما دو في خمي نمبرين خمبا كي إواما خمي ننغون نخا فاي بي يبوان يسا أو هدنا الصراط المستقيم ما كل ما من مولين الله هو ماتينخين نماني parce que des fois وميلا ما ياتاجي نما وميلا forme ما وميلا ما خيري كيما des fois خنا ما يلا سي woto xana mun banki woluma milara wonnu gine fi nama xana ma won mila won gine tongo nama no teme dinara khina do ala bari mani ame ke birin kobri kan temu birin ya temu birin ame ke birin fere kan ame ke birin placé. Des fois gine fe manama na wuya ileri han xana manta ana nyakala dinara il est bien placé a walifa fanyira dimu wuya yi amori bara faxa se birin nayi xanna dogo ala bara mali amu waxi na xon xeme lamma hawa gine xon fe na xamma amu waxa xon na xama a waxa xo a yira se na mafera nanara atangine do gbegbe na akambi nimisena nam yomme naga man tazawwaza mura'atan hamrina hangi nefeng lam yatazawwajha illa lighinaha ama fen غفر mafaha banayama lam yaris minha illa dhul amu se sodoma na gine ga ga mata ku fo guru ina gine do imu wa ka kon fefe ma fo ga na fuli ga fe imu se sodoma na gine ra fo guru ina gine do hal miliyar kan yinara ima do sesse ma fo ha yugo no ha dine e do ina nam atan ana fuli yo abiri gbe abiri sami sago ona khiya kel na fuli fe na makara han khawara yom mama ala wonna tanga na birim ma. Donc won khatin fatiha duwawi ala ha yabi womma mais est ce que abara yabi wala hayo abara yabi ge duwawu biri ala biri yabi lu man ina duwawu raba ala biri lu man lewona anna sa kena fo yabi afana yabi fo fatiha kire ina fe wala dallin e fala ma amin ala na hanko aso man direct kono yona hamma nama nana reta mamu yabi ina fala wala dallin amin kelfe ina alif lam mim haysa fala min al jinnati wan nas abrin fatiha duwawu yabi nara afala fe ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin nan ham birin naki na yabi nan na gurana birin nanara atana e atanan singe sabari ummul. Ummul Kitab, e fa bagara bina na fogora halu gurana sayon ay xa kolon yi sore a birin yi Fatiha nan fasarife nanara Ala naxa keren na ito fara wala dalin. Ala naxa alif lam mim, wona xa an xawo matinxin kira tinxin mera alif lam mim. Dhalika alkitabu la rayba fih hudan lilmuttaqin hudan wama tinxin han fen xa tan yalugurana sikke yo mai ma wonna wakkili wonna xa lugurana tongo won walara ginena walara ibara findi mumini ginera xemena wali ara ibara findi mumini xemera mangena walara ibara findi mumini mangera imamuna walara ibara findi imamul mu'minina ra mumini xa imam waj'alna lilmuttaqina imaman ibara findi na imamu ra. Ala xana raba won birin be awa won wayra yom mana hamma lugurana xa mara wali tareya fena xe kana xe won manan denaye na woma xoriya na wo ler na xe ki lagine yoxun xine ki ba han ka a xono xine lagine yoxun xine ki amu yoxun xe won toro xine ki ande won toro xe bu kono won munoma na tore bade fo Alquran xa won xa tore ba fo Alquran. Wallahi tore mu bama wonma fo won may dine teku won na hankuyi kan tana bama ya a bama di won mara tondi denxeneya de won ma foriye xa seriye e xa coutume ma coutume africain won mara tondara won bara tondara anu na coutume africain a gbegbe na muslimiya seriye na kuya gbegbe dimme di xa fori biya mixi xa futiɲoxo biya xi karamoxo biya xi xa mange biya i xa luyi xuy xambira i xa findi lahidi kanera wo ma fore xa coutume xamunaki e tan xamunu diyore fime bore ma bari loxe ana an bara gese xiri yi bele xera an ma di xeme xa ginenara xa bore a fala un hali na fori firin yi faxa fo na dimedi firi doxo bore xon e munu bere me xuyira wo ma coutume na naki wo ma fore nu yagima han e bore xon ka nu e bore biyama han e xa xabila fe xoroxo xiya lutira kotima e bore kima droit yo munu na devoir munu na han xambira wo ma fe kui ka kono to walla fote na xina na xema mondialisation e musela baxe wonna emene droit de quoi? L'enfant, droit des enfants hein. Bon, devoir des enfants hein, devoir muna dime di be droit muna dime di be droit na be devoir ma xon mu fera na lo tamu wotere droit des femmes on barati devoir des femmes go e domna tan wotere. Donc objectif bette nan ne be Afrique mu ma sotoma afindi marché ra hana kutimu e sabatiri xa fore mu ma tandima barimixi mu ma tandima mange mu ma tandima e wama na hanna ba fe Afrique re mu noma ka kay noma xa yama ma xa mange ma tandi dime mu fori ma tandi gine ma xa xeme ma tandi dima xa barimixi ma tandi na yama nankili peuple ne bore xura mexi inoma fa dedi xane perturber xe gbese bayi fo afindi nora de sembera kono womu doxoma tan way fala inoyra inoma Afrique mixi surtout won tan naxe falama la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fote e lutte fe mun se contre ima fala dictateur ya dictature rien e lutte fe nan contre dictature on bar lama nde convaincre ama e lutte fe nan contre nde convaincre na wobiri anum fanya wobiri ha convaincre na ma mixi na muyati hana mana mixi faxa wona tongo fe wa faxa e mun ma a dictateur ya nan naki dictature nan naki nya démocratie, droit de l'homme fo na protéger e kanu sa amato geli ke ma torture fe hama kiti luwara luwana na handi safari na hana bara mais mixi faxa wa faxa, c'est criminel, c'est pas normal nya la Guinée ka kelfe la Guinée hana ma Malien kelfe Malien hana ma Ivoirien kelfe Côte d'Ivoire sie tareyama ana han kasiga bato kun kasa mato fote tan kasa wali khambalo e sotoma na sugu fe e woli ba kui afaga mujana tanna merina han luwa woteri amiri dina ma torturer fe na mara bara atobara fe kana na kanari sare na ma fe ama direct, c'est criminel, c'est dictature na mulamma e bara lannama e bara na imposer won fari tay won bara lama wotulu mati parce que miri ina fe falama won tana won ko droit sans devoir na bara wote won fari ina mi khadi bombo parce que dictature na. Pourtant khaywa ma sese ya ilan fe amuna fa yi khaluna ya kisa balawi ma aya ilan temu fe ko nan de do ma ka boxi di birin boxi di birin won to na boxi kui boxi di birin nde bisa birin be wa fala do makanye yo sori gendarme, police, militaire, gendarme, police ne e fisa boxi di birin be boxi servi fera ke c'est qui ke na ke ya ma fisa birin be parce que etanan e ni sacrifier ka fen defa won khilima etan kasati na te kanke keren na bunna na bira bore tuganna ko sati ntan na fin kari xume ntan so sade buy atan na xume a makri keren na fin kari tongana won xabo defendu wala won xameli mundum bayo to danginara ha kono wonnu ala tagi sori findima sori la temu na xe ina rekiri da bana won bara sori khili sebeto e xa findi commandora xa tuga avion ko xa goro xa siga bateau ku xa sa gereso xa siga avion ko xa gereso xa sa char fari xa sa gereso wollume makarane wonnu ma furuku kawo ye. Xare nan doxo ma na yayi xare na han doxo ma sori ma, parce que wona construit fe na xala sende détruit nya wona tan yayi lan fe ne sembe na han fama won xilima xa sana kana ha wonna mayoto anoma nara nanara e officier to mane na sori dime ay rabira bora xorra be ko tere fari 5 25 kilo na bambaxa fari finkari suxayi karampe a saboxi a yɛrɛ xontoyi no ximbi xunna alo kelibe ham musdugu ɲoxo bora xorra e mene anava e yani xaraxa maba ke tinkanfe yai xare nana dira fam mixi madanga bari mixira mais diyore lufe liberté kui naxan na kenen anaraba ana mo loxo naxe naxan na kenen anaxa naraba société bonya sama wonna to mange na woyi soriye na woyi policier na woyi mais mun se won toroxi naxan na lu den naxe naxan na kenen anana nabama mais won birin bara kolon mixi na lu yire naxan ni kenen naraba amu fan ka fan amu se fanxi won ma ɲɛmɛ na so sogo fure na mini wone kura mune na ye na muna tune na fa xure na xara fe wone kura mune na saransi fo na muna awatra fo fe mara ye fe mara fende na mulangi mun se mulangi conscience, patriotisme, ma boxi, ma mixi, ma honneur, ou alan ou démissionner, ou alan ou démissionner, teyire ou alan ou démissionner, muna ma supporter ma endanan saxi teyire ou alan ou démissionner. Mais won xurfe yugo na xane leri na xanni kene xaraba wa rabbil ka'bati won tan na xam munu won san yitongo bore bara développer e fa liberté reso xoy won tan doxi sese muna won fa liberté na xanni kene xaraba imuga xuma mixi yo yara won bara manga ya saboter na bara luto alo amuna alo manga ya muna ndang na makarandi da baax de maka polisi na han khura alo idi Medina hay war ma khuri won to be ki polisi kere agundi kere ana fa ko sa ana fa hana bana mais mun sema la ina be mun sema la ina be. Donc allez, tout le monde dans la maison be ba maya akere yomu adem imu wem i kuyinan kata ma doy isiga yoy mangasa yi ga représentant nan faari a tenir ma galon na be afe na han na baax ka mangasa yi mu d'accord xama. Donc woyen sen mi yoma ma pourquoi mo fala ma ah isiga ide nan fem mangasa yi nan kuy non na lu boxi kuy to yegera na fi se boxi lu fe liberté kuy sérieux bon hale sérieux sayma a xoro xoy ma amu lammi ma iba ya fara na mange fa luwan han tan wote vraiment itan wote to yitan non di yomu ya na xam fe aray fari i xan idi ira xara boxi xa souveraineté lo ayi ena idan idan na fi say be benu xalulu a yomu ira tima no xa say fari na fi say be benu xalu no yomuna. Donc na xam fara ma wombe lukurana naxa alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. A peuple yo wa ma boye sa xon na xena den xeniya ena xe xa yamane rafa ena xe yetera fan ena xa den xeniya ena xa tonde bore ton yegede ulaika lahumul amnu ne nan boye saxi wa hum muhtadun ne nan titin woma mini dondorot wonna fala won toroxi te gbete xamu won toroxi won tondixi ne won xa won yete muna fan teku a walla gine kamane itanga findi xalum ma groupura ena xalum ma kiri la goremba e xalum ma yin yitti e xalum ma sanje yala e birilu e xalum ma ki e xalum ma son yitongo anami yomme xa finde ya mange tanna namura bama kama takununa yuwalla alaykum wona wawo xa findi mixi fañira wona wawo mange xa findi mixi fañira wotanan findima mixi fañira. Juge de paix go e mube e iboxi ko kembe kitina safa kima juge de paix nan foxara ka wonta wonta waratin e tamara tanan jalima wonu yi soxi boxi na hamma fe xana ma foxe na hamma fe ko abiri nan tan yi nsigan sakiti sa korompi ala ko nga yigbe ba ya findin gbera xana sugu awa xamuna sugu na xan sa fugera nsana consulter décret gorome ba pila ana me kobiri la ana tondi kiti sa de na atide kana na deriye kana birin xa boye muna noma benu e xam bantide coup de téléphone baralli asur ba faxina xan na xana kiti sa naki. Donc il faxna na envoie moi ça mi xena keli en wayan juge de paix contre ane na mutima kiti sa de nde fo xara ba fe wontan na mi yomme ne sallallahu alaihi wasallam ana antam mi xina na lo wota kad yakunu ba'dukum alhana min ba'd ana wono ma fe ya ba dembe mi xina na mi xina wo fanna fe kanen de na day bolon afata woyande a woyan kuy fa kileri yay e nun na han so kay na demi bolon na mu fata woyande ana xambi fara yare si fo ayi han sana ma yoxum mi xi fu xira kono eli ma itan na han day bolon xi fata woyande i kuyna i kuyra e ko tana yati kanari tiri ana xana xa kolo i gere na ngiri xi bore ma i fata woyande ne halin kiti sa na fala non dina be ina mi sa de xi imu bore hakere bilama wonde na ma kelali gi amatina iti ala yay mi xi hakere xunde wona na yetara de. Donc procureur na xe fu xi be fe na xambiri yay fu xi be mi xi beta yo xa fo mara peuple nan fo xara parce que mi xi yomu wa ma fen fe halala ki mi xi yomu wa ma wasa so fe agbe mi xi biri wa ma mone ba fe xa fe so no mi xi taga mu non di xa katari atangene makina xana nan katari. Donc xa wallu naki wa masusu de be fa luma naki ne e mu luma kenya agbete kama takununa yuwalla alaykum wa kenya netti na mangam wadi nan do ma wogo ximu xa wo mu yaxne wo ma lamane wo wote kilimu ibe nana Isa wo ma wo mu. gbɛtɛ sɔtɔma ha wo faxa, xa wo wulexine han, xa wo wulexine han. Mixi xori yo mixi wa mangaya xa fere wo manaxo wule falene fa bɛlɛxe te, inshallah wule nali wa so mana nayi xa ɲamane diye wa mai xa fan fe gbɛtɛ yo xamara na lɔxɛ TV5 mu foto xume man doxo mburinde xoy fo ten defa woyen defa la nkini kinine ha ma ya yo kolo mu foto xume ma kono fan na kete mene anaxa développement tan, c'est pas 1000 voix ou bien combien, anaxa c'est le travail et l'honnêteté. Fo te nan xu ana se gbɛtɛ xamara yo anaxa développement tan won xa développer se gbɛtɛ xamara yo travail anu muse et l'honnêteté. Il faut travailler, il faut être honnête. A taxamunaki wali tareya ɲamane kui a ɲamane diye findima a birin findi escrora bore foxora wona si hakili me naxa birin tunu na xoy wule fala de l'argent facile. I bara me he ala xa won birin keli wonti xa won mu wali won tinxin amu lamma abadan hali won te won goro Fatiha boyesa, Fatiha, Ayatal Kursi won maboxi xa boyesa wa xara yire tande kono naxan won boyesa ma net fo won wali won tinxin, fo won wali won tinxin wotan naxe hajay wotan naxe barasiga Makka wa kolon ne yerema Makka luma imixi to mbara xan fori to Makka a forixi dan sene mbara fa wantanaya itanan bo sebirin ben nu laaxi sesera mbara birin nabira nabelaxe tenan baxo manak Allahu akbar mbara nono sebirin nabira itan Ala nan bo sebirin ben mbari tan tongo bien ibara la hidi xiriya est ce que a xammara mais est ce que amunoma xandara tambete xaxege salli ha karaha ina fala Allahu akbar. Normalement amulamma e xima yoxun e wotu e xa fema sono imulamma e xima yoxu e diye xa fema sono imulamma ema yoxu xa dépense fema sono imulamma ema yoxun duniya sesema ilamana e xi concentré e xi yara finde Ala ma na minute suuli kui ina mima yoxun sesema fo Ala inoma nde noma imu noma loxonde e golon question dara posé singemuya amu posé xi toxe loxonde Ala xa xeera he loxonde Ala xa xeera alayhi salatu wassalam afa yima xoritine say be tagi axana han noma salide amama yoxun sesema ti firim petide salifana mara de firimpe, c'est impossible. Senna liya naxa candidat radiyallahu anhu anaxa Ala xeera anaxa ntan noma noma ti firin salde hange mumma yoxun sesema fo Ala anaxa i noma anaxa yo anaxa nu mixi yo no salide a ti firin sali amama yoxun sesema fo Ala mbara ma burumusi keren finama. Senna liya naxa ntan noma ina fa anaxa sali soxo anaxa tapisa anaxa te anaxa Allahu akbar anaxa Fatiha xaran ha age amama yoxun sesema fo Ala anaxa sora xaran ha age amama yoxun sesema fo Ala anaxa ximbi suxu ama hanti keren kamali hanti firin yi kamali ne a xaxilira xara xa concentré xi Ala petilamma amama yoxun sesema anaxa magoro a tahiya a tahiya ra yom matemu naxe a xaxili naxa be ana makolo mburumusu mundu parce que mburumusi moli wuya la xa xera yamani daxina shamu daxina na yamani daxe birin milaxina nama anaxa xa nanan soma baxa bore a xaxilima ani naxa nafala a dosalama lego Ala xa xera anaxa yele anaxa ali anaxa yamani daxina somi senna ali anaxa foya fimbada anaxa mugenixi wo bara comprend yen donc amu noma yen nanara Ala xa xera anaxa ba amu noma ine fe fala assalamu alaikum xidam men nine xino fala ne assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba salama lekura fife salide doxonani nara abirin sunna lonni la ye birin lanxama mixina ge salide anaxa assalamu alaikum ajza'ahu ana bara wasa namu fotu sama xa salira sono est ce que wo bara rahmatullah assalamu alaikum doxo firindinin ne mixino ma faradi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum nano mara badi mixino ma fala de fan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yerenaki xarma fala assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. هذه التسليمات الأربعة كلها سنة. ننرى لون لنا إن سالي إمام خمبلا نغافل السلام عليكم إيفان خافل السلام عليكم أمو لما إمام خافل السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله إباريخا إمام إبارا لوا فيولي إمام نافل السلام عليكم إفهمني السلام عليكم خا إمام فل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله هل دا السلام عليكم نافل خافل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله خيتا فلا خمرا السلام عليكم إبرا لوا فيولي parce que إمام منغرف سنة نابرنا ألوغنا ألو نافلا التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله كلنا نك خامان كلنا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليكم مزاكيات فلا انا نكينه donc نم يوم فيفر باغ كلام فرين سخان مغيم لما يجري نغافيرا ان سالنا هان خمبرا نكوي خنا سنة خانا نن باي بان خافو غربا السلام عليكم ابن السلام عليكم اذا من انما. إنما لا تتقدم على إمامك، إنما تيغا إمام يارا، إنما جعل الإمام ليؤتم به. إمام تيغنا مخي يارا يخلو خمبره مولا يتي يارا. أنا السلام عليكم إتان بي السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام دان دان دمني ولا السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام بابا السلام عليكم يا غنا بوري بيبي، parce que إتان سنة نكريخ إبانا أنا أبري سنة الله ولا صوابهم. Donc إياك نعبد وإياك نستعين. Ngoy kelen peti nan batuma kuma alife mi kelen nan na ala na natan na won tagi ya naira hina nan na ba ifa man hamma kula demma yan na fi mima nan lan اهدنا الصراط المستقيم ما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ala ha duwawi ya bi wumma ibnu adama na han saligi ay shora e birin karan age. Est ce que khami mu matin kin gina fen yikui iwa ma gina fen fe ine wa ma gina fen fe iwa ma ne kha gina tum fen ba kai kha gina fen na han iboya sa ma fai be mun dun na fai ma iwa ma do fe kamata iwa ma do fe kame nan birin khomba kai wa ma kame nan gon na han fai be ay boya sa awa اهدنا الصراط المستقيم ma ko ma men molini ala ko matin kin ne men de, parce que des fois won mi la ma ya tagi nan ma won mi la forme ma won mi la ma khiri kima. Des fois hana ma yira se woto hana mun banki woluma mi la wonnu gine fi nama hana ma won mi la won gine tongo nama no teme dinara khina do ala bari mani ame ke birin kobri kan temu birin ya temu birin ame ke birin fere kan ame ke birin placé. Des fois gine fe mana na wuya ileri han hana man ana nyakale dinara, il est bien placé a walifa fanyira dimu wuya yi amori bara faxa se birin nayi xan na doxo ala bara mali amu waxi na xon xeme lamma xawa gine xon fe na xamma amu waxa xon na xama a waxa xo a yira se na ma fera nanara a tangine doxi gbegbe na a xambi nimi senara nam yomme naxa من تزوج امرأة همغنا هنجي فين لم يتزوجها إلا لغناها أما فين غفر مفوخا بنياما لم يرث منها إلا الذل. أمو سدوما na gine ga ga ta ku fo guru ina gine dogo imu wa ga kon fefe ma fo ga na fuli ga fe imu se sodoma na gine ra fo guru ina gine dogo hal milliard kan yinara ima dogo sesse ma fo ga yugo no ga dine e dogo nanam atan ana fuli yo abiri gbe abiri sami sago ona khiya kel na fuli fe na makara han khawara yom mama ala wonna tanga na birimma. Donc won khatin fatiha duwawi ala ha yabi wumma, mais est ce que abara yabi wala khayo abara yabi ge duwawu biri ala biri yabi luma na duwawu raba ala biri luma ne lewona anna sa kena fo yabi afana yabi fo fatiha kire ina fe wala dallin e fala ma amin ala na hanko aso mana direct kono yona hamma nama nana reta mamu yabi ina fala wala dallin amin kelfe ina alif lam mim haysa fala min al jinnati wan nas abirin fatiha duwawu yabi nara afala fe اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نان هم برين نكي نا يابي نان القران برين نانرا اتنا سينج سبغي ام الكتاب اذا بقر بنا نفقر حال القران سيون اي غا كولو يشورا برين يفاتي انا فسرفي نانرا الله نخاي كرنا اتوفر ولا الضالين انا نخا الف لام ميم ونخا ان خو متين كراتين خميرا الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى وما تنغين هم فين غتا يا القران سكه يوم ما ون وكيل ون القران تونغو won walara ginena walara ibara findi mumini ginera khemena wali ara ibara findi mumini khemera mangena walara ibara findi mumini mangera imamuna walara ibara findi imamul mu'minina ra mumini ga imam waj'alna lil muttaqina imaman ibara findi na imamu ra ala raba won birim awa won wayra yom mana hamma lugurana ha mara wali tariya fe na he kana won manan de na na wo makhoriya na wo ler na he ki lagine yokun kine ki bahan ka akono kine lagine yokun kine ki amu yokun ki won tora kine yake ande won toro gbu kono won muno mana tore bade fo alquran khawon ka tore ba fo alquran wallahi tore mu bama womma wo won mai dine teku won hankuyi ka tana bama ya abama di won mara tondi dan khane ya de won maforiye kha seriye e kha kuti muema kuti ma africain won mara tondara anu na kuti mu africain agbegbe na muslimi ya seriye na ku agbegbe dimedi ka fori biya mi ka futu ko biya ri karamo ko biya ri ka mange biya ri ka lu ku khambira na findi lahidi kanera o ma fore ka kuti mu hamunaki e tan hamunu diore fi me bore ma barlo ke ana ambara gese khiri yibela khair amadi ka me kha ginena ra khabora fala un halina fori firi yi faga fona dimedi firi do bore ko e munu bere me khuira o ma kuti mu nanaki o ma fore nu ya gi mahan e bore ko ka no bore biya mahan e ka khabila fe qorogo khiya. Luti la kotima e bore kima droit yo munu na, devoir munu na hankamira wo mafe kui ka kono to walla fote na na ma mondialisation e musela ba wonna emene droit de quoi? L'enfant, droit des enfants, hein. Bon, devoir des enfants, hein, devoir muna di medi be, droit muna di medi be, droit na be devoir ma gon mo fara na lo atamu wotere. Droit des femmes on barati, devoir des femmes go e domna tan wotere. Donc objectif bette nan ne be Afrique mu ma sotoma afindi marché ra hana kutimu e sabatiri ha fore mu matandima barimi mu matandima mange mu matandima e wama na hanna ba fe Afrique re mu noma ka kai noma hayama ma ha mange matandi dime mu fori matandi gine ma ha kheme matandi di ma ha barimi matandi na ya ma nan kili peuple ne bore kura meri ino ma fa de di kane perturber ri be se bayi fo afindi nora de sembera kono wo mu do matan way fala ino era inoma Afrique miri surtout won tan na fala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fote e lutte fe mun se contre e ma fala dictateur ya dictature rien e lutte fe na contre dictature on parle ma nde convaincre ma e lutte fe na contre nde convaincre na wobiri anum fanya wobiri ha convaincre na ma miri na muyati hala ma na miri faga wona tongo fe wa faga e wona ma a dictateur ya na nake dictature na nake nya démocratie, droit de l'homme fo na ka protéger e kanu sa amato geli ke ma torturer fe hamaki te luara luana na handi safari na hara bara mais miri faga wa faga, c'est criminel, c'est pas normal. Nya la Guinée ka kelfe la Guinée hala ma Malien kelfe Malien hala ma Ivoirien kelfe Côte d'Ivoire sie tareyama ana han kasiga bato kun kasa mato fote tan kasa wali khambalo e sotoma na sugu fe e woli ba kui afaga mujana tanna merina han luwa woteri amiri dina ma torturer fe na mara bara atobara fe kana na kanari sare na ma fe ama direct, c'est criminel, c'est dictature na mulamma e bara lannama e bara na imposer won fari tay won bara lama wotulu mati parce que miri ina fe falama won tana won ko droit sans devoir na bara wote won fari ina mi khadi bombo parce que dictature na. Pourtant haiwa ma sese ya ilan fe amuna fa yi khaluna ya kisa balawi ma aya ilan temu fo kona nde do ma ka boxi di birin, boxi di birin won to na boxi kui boxi di birin nde bisa birin be wa fala do makanye yo sori gendarme, police, militaire, gendarme, police ne e fisa boxi di birin be boxi servi fera ke c'est qui ke na ke ya ma fisa birin be parce que etanan e ni sacrifier ka fen defa won khilima etan kasati na te kanke keren na bunna na bira bore tugan na khosati ntan na fin kari gume ntan so sade buy atan na gume a makri keren na fin kari to ngana won habo defendu walla won hamili mundum bayo to danginara ha kono wonnu ala tagi sori fin ma sori da temu na ina rekiri da bayna won sori khili sebeto ga fin di commandora ga tuga avion ko ga goro ga siga bateau ko ga sa gereso ga siga avion ko ga gereso ga sa char fari ga sa gereso wollume makara ne wonnu ma furuku ka wo yai khare nan do ma na yai khare na hando ma sori ma parce que wonna construire fe na ga sende détruit nya wonna tan yai lan fe ne sembe na han fama won klima ga sana kana ha wonna ma yoto anoma nara nanara e officier to mane na sori di me ay rabbi bora khorrabe ko tere fari 5 25 kilos na bamba ga fari finkari suuxayi karampe a saboxi a yera xontoy no ximbi xunna alo kelibe ham musdugu ñoxo bora xorra e mene anava e yani xaraxama ba ke tinkan fe yay xarenana dira fam mixima danga bari mixira mais diyore lufe liberté kui naxan na kenen anaraba ana mo loxo naxe naxan na kenen anaxa naraba société bonya sama wonna to mange na woyi sori na woyi police na woyi mais mun se won toroxi naxan na lu den naxe naxan na kenen anana nabama mais won birin bara kolon mixina lu yire naxan ni kenen naraba mu fan ka fan amu se fan womma nyeme na so sogo fure na mini wona kura muna na ye na muna tunena fa kure na gara fe wona kura muna na saransi fo na muna awatra fo fe mara ye fe mara fende na mulangi mun se mulangi conscient patriotisme ma boki ma miri ma honneur ou alan un démissionner ou alan un démissionner teire ou alan un démissionner muna ma supporter ma endalan saagi teire ou alan un démissionner mais won khurfe yugo na hanne lere na hanni kene kharba wa rabbil ka'bati won tan na ham munu won san yitongo bore bara développer e ba liberté re so yoy won tan do sese muna won fa liberté na hanni kene kharaba imuga kuma mi yo yara won bara manga ya saboter na bara luto alo amuna alo manga ya muna ndang na makarandi da bagde na maka polisi na han khura lo idi Medina hay war ma khuri won to be ki polisi kere agundi kere ana fa ko sa ana fa hana bana mais mun sema la ina be mun sema la ina be. Donc allez, tout le monde dans la maison be ba maya akere riyomu adem imu wem i khuyina kata ma doy isiga yoy mangasa yi ga représentant nam faari a tenir ma galon na be afe na han na bari ka mangasa imu d'accord kama. Donc woyense riyoma ma pourquoi mo fala ma isiga ide nan fem mangasa ina ngoy non na lu boxi kui to yegera nafisa boxi lu. Fe liberté kui sariya bun hali sariya sayma a xoroxoy ma amu lammi ma iba ya fara naxa mange fan luwan hantan wote vraiment itan wote to yitan non di yomuya na xan fe aray fari i xan idi ira xara moxi xa souveraineté lo ayi ena idan idan na fisay be benu xalu luwa yomu ira tima no xa say fari na fisay be benu xalu no yomuna. Donc na xan farama wombe lukurana naxa alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. A peuple yo wama boyen sa xon naxe na denxeniya enaxe xa yamane rafa enaxe yetera fan enaxa denxeniya enaxa tonde bore ton yegede ulaika lahumul amnu ne nan boyen saxi wa hum muhtadun ne nan tete woma mini dondorot wonna fala won toroxi te gbete xamu won toroxi won tondixi ne won xa won yete muna fan teku a walla gine kamane etanga findi xalum ma groupe ra ena xalum ma kiri la goremba e xalum ma yin yitti e xalum ma sanje yala e birilu e xalum ma ki e xalum ma son yitongo anami yomme xa finde ya mange tanna namura bama kama takununa yuwalla alaykum wona wawo xa findi mixi faɲira wona wawo mange xa findi mixi faɲira wo tanan findima mixi faɲira. Juge de paix go emube e iboxi ko kembe kitina safa kima juge de paix nan foxara ka wontan wontan waratin e tan mara tanan jalima ngonu yi soxi boxi na hamma fe xana ma foxe na hamma fe ko abiri nan tan yi nsigan sakiti sa korompi ala ko nga yigbe ba ya findin gbera xa na sugu awa xa muna sugu na xan sa fugera nsana consulter décret gorome ba pila ana me kobiri la ana tondi kiti sa de na atide kana na derrière kana birin xa boye muna no ma benu e xam bantide coup de téléphone baralli asur ba faxina xan na xana kiti sa naki. Donc faxna na envoie moi ça mi xena keli enu wayan juge de paix contre ane na mutima kiti sa de nde fo xara ba fe wontan na mi yomme ayne sallallahu alaihi wasallam ana antam mi xina na lo wota kad yakunu ba'dukum alhana min ba'd ana wono ma fe ya ba dembe mi xinan na mi xinan wo fanna fe kanen de na day bolon afata woyande a woyan kuy fa kilerin yay e nun na han so kay na demi bolo na mu fata woyande ana xambi fala yare si fo ayi han sana ma yoxum mi xi fu xira kono eli ma itan na han day bolon xi fata woyande i kuyina i kuyira e kole tana yati kanari tiri ana xana xa kolo i gere na ngiri xi bore ma i fata woyande ne halin kiti sa na fala non dina be ina mi sa de xi imu bore hakere bilama wonde na ma kelali giya mattina iti ala yay mi xi hakere xunde wona nan yetara de. Donc procureur na xe fuxi be fen xambiri yay fuxi be mi xi beta yo xa foxumara peuple nan foxara parce que mi xi yomu wama fen fe halala ki mi xi yomu wama wasa so fe agbe mi xi biri wama mone ba fe xa fe so no mi xi taga mu non di xa kataxi a tangene ma kina xana nan kataxi. Donc xa wollu naki wo masusu de be fa luma naki ne e mu luma kenya agbete kama takununa yuwalla alaykum wo kenya netti na mangam wali nan doxoma woxu ximu xa womu yaxine wo ma lamane wo wote kilimuy be nana Isa wo mo yete soto ma ha wo faxa xa wo wulaxine han xa wo wulaxine han mi xi xori yomini wo manga ya xafira wo manoxo wule falene fa bele xete inshallah wule nali wa so mana nayi xa ñamane diye wa may xafan fe gbete yo xamara na loxa TV5 mu foto xume man ndox mburinde xoy wote ndefa woyende fala nkini kinine ha ma ya yokolo mu foto xume ma kono fan na kete mene anaxa développement temps c'est pas 1000 voix ou bien combien anaxa c'est le travail et l'honnêteté wote nan xu ana se gbata xamara yo anaxa développement temps won xa développer se gbata xamara yo travail anu muse et l'honnêteté. Il faut travailler, il faut être honnête. Ata xamunaki wali tareya ñamane kuy a ñamane diye findima a birin findi escrora bore foxora wona si hakili me na xañi birin tunu na xoy wule fala de l'argent facile. I bara me he ala xa won birin keli wonti xa won mu wali won tinxin amu lamma abadan hali wonte won goro Fatiha boyesa Fatiha Ayatal Kursi won ma boxi xa boyesa wa xara yire tande kono naxan won boyesa ma net fo won wali won tinxin fo won wali won tinxin wotan naxe hajay wotan naxe barasiga Makka wa kolon ne yarama Makka luma imixi to mbara xan fori to Makka a fori dan sene mbara fa wantanaya itanan bo sebirin ben nu laaxi sesera mbara birin nabira nabela xaye tenan baxo manak Allahu akbar mbara non sebirin nabira itan ala nan bo sebirin ben mbari tan tongo bien ibara la hidi xiriya est ce que a xammara mais est ce que amu noma xandara tambete xaxege salli ha karaha ina fala Allahu akbar. Normalement amu lamma e xima yoxun e wotu e xa fema sono imu lamma e xima yoxu e di e xa fema sono imu lamma ema yoxu e xa dépense fema sono imu lamma ema yoxun duniya sesema i lamma na e xi concentré e xi yara finde ala ma na minute suuli kui ina mima yoxu sesema fo ala i noma nde noma imu noma loxonde e golon question dara posé singemuya amu posé xi toxe loxonde ala xa xeera he loxonde ala xa xeera. Alayhi salatu wassalam, a fan yi maxɔri tine sayibe tagi, a xa naxan nɔma salide, a mama yoxun sese ma ti firin peti de salifana mara de firin pe, c'est impossible. Senna Ali naxa candidat radiyallahu anhu, a naxa Ala xɛɛra, a naxa n tan nɔma ti firin salide hanke mun ma yoxun sese ma fo Ala. A naxa i nɔma, a naxa yo, a naxa nu mixi yo nɔ salide, a ti firin sali, a mama yoxun sese ma fo Ala. N bara ma burumusi keren finama. Senna Ali a naxa n tan nɔma, i naxa fa, a naxa sali soxo, a naxa tapisa, a naxa te, a naxa Allahu akbar, a naxa Fatiya xaran ha a gɛ, a mama yoxun sese ma fo Ala. A naxa sora xaran ha a gɛ, a mama yoxun sese ma fo Ala. A naxa xinbi sugu, ama hanti keren kamali, hanti firin yi kamali ne, a xaxili ra xara xa concentré xi Ala petinama, a mama yoxun sese ma. A naxa magoro a tahiya, a tahiya ra yɔn ma tɛmu naxɛ, a xaxili naxa bɛ, a naxa ma kolon burumusu mundun, parce que burumusi mɔli wuya la xa xɛra Yamani daxina, Shamu daxina, na Yamani daxe birin milaxi nanama. A naxa xa nanan soma baxa bore, a xaxili ma a ni naxa na fala a to salama alaikum, Ala xa xɛra. A naxa yele, a naxa Ali, a naxa Yamani daxina somi. Senna Ali a naxa foya fimbada, a naxa mugenixi wo bara comprend ɲɛ. Donc amu nɔma ɲɛ nanara Ala xa xɛra, a naxa ba amu nɔma ine fe fala assalamu alaikum xi dammen nine xi no fala ne assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba salamu alaikum ra fife salide doxo naani nara a birin sunna londila ye birin lankama mixi na ge salide, a naxa assalamu alaikum ajza'ahu, ana bara wasa namu fotu sama xa salire sono. Est ce que wo bara rahmatullah, assalamu alaikum doxo firindinin ne mixino ma faradi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum nano mara badi mixino ma fala de fan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yerenaki xarme fala assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. هذه التسليمات الأربعة كلها سنة. ننرى لون لنا إن سالي إمام خمبنا نغافل السلام عليكم، إيفان خافل السلام عليكم، أمو لما إمام خافل السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إباري خا إمام إبارة لوا فيولي إمام نافل السلام عليكم، إفهمني السلام عليكم. خا إمام فل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. هل دا السلام عليكم نافان خافل السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. خيتا فلا خمرا السلام عليكم، إبرا لوا فيولي parce que إمام منغرف سنة نابرنا ألوغنا ألو نافلا التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات، الصلوات لله. كلنا نك خامان كلنا التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليكم مزاكيات فلا انا نكينه. Donc نم يوم فيفر باغ كلم فرين سخان مغيم لما يجري نغافيرا إن سالنا هن خمبرا نكوي خنا سنة خانا نن باي بان خافو غربا السلام عليكم ابن السلام عليكم. إذا من إنما لا تتقدم على إمامك، إنما تيغا إمام يارا، إنما جعل الإمام ليتم به. إمام تيغنا مخي يارا يخلو خمبرا يمولا يتي يارا. أنا السلام عليكم إتان بي السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام دانغ دانغ دمني ولا السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. إمام بابا السلام عليكم يا غنا بوري بيبي parce que إتان سنة نكريخ إبانا أنا أبري سنة الله ولا صوابهم. Donc إياك نعبد وإياك نستعين ويكلم بتنم بتوما هما اللي فمي كلن ننا على نغنا تنا ونتجي يا نيرا هنا ننا با إفهم هم كل دم يا نفي ميما ننا اهدنا الصراط المستقيم ما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله دواوي يا بيوما ابن آدم نهان سلغي أي شورا يبرين خران أجي est-ce que خمخيمو ماتينخين جنا فين يكوي إوا ما جنا فين في إني إوا ما جنا فين في إوا ما نخا جنا توم فين بكي خا جنا فين نخا يبويا سما فايبه مندون نفايما إوا ما دو في كمتا إوا ما دو في كمتا نمبرين خمبا كي إوا ما كمتا نغون نخا فايبه يبويا سا أو هدينا الصراط المستقيم ما كل ما من مولين الله هو ماتينخين من دي parce que des fois وميلا ما ياتagي نما وميلا forme ما وميلا ما خري كيما des fois hana ma yira se woto hana mun banki woluma mila ra wonnu gine fi nama hana ma won mila won gine tongo nama no teme dinara khina do hala bari mali am khebrin kobri kan temu birin ya temu birin am khebrin fere kan am khebrin placé des fois gine fe manama na wuya ileri han hana manta ana nyakale dinara il est bien placé a walifa fan yira dimu wuya yi amori bara faxa se birin nayi kanna do ala bara mali amu wa na khon khemela ma hawa gine khon fe na xamma amu wa xa khon na xama a wa xa xo a yira se na ma fera nanara atangine do gbegbe na a xambi nimi sena nam yomme naxa man tazawwaza mura'atan hamrina hangi nefen lam yatazawwajha illa lighinaha ama fen fer ma fo xa banna yama. Lam yarisu minha illa dhul. A mu sese soto mana Guinée xa xemeta kui fo xuruyi ina Guinée doxo imu waxa xon fefe ma fo xa nafuli xa fe imu sese soto mana Guinée ra fo xuruyi ina Guinée doxo hali miliyari kaɲinara ima doxi sese ma fo xa yuguye no xa dine e doxi nanam a tan yo a nafuli yo abiri gbe abiri sami sago ona xiya kelxi nafuli fe nama karahan xa wara yom mama ala wonna tangana birin ma. Donc won xattin Fatiya duwawi ala xa yabi won ma, mais est ce que a bara yabi wala xayo ah bara yabi xe duwawu birin ala birin yabi lumane ina duwawu raba ala birin lumane loxo na sa kena fo yabi afana yabi fo Fatiya keren ina fe wala dallin e fala ma amin ala na hanko a so mana direct kono yoxo na hamma nama nana reta mamu yabi ina fala wala dallin amin kelfe ina alif lam mim haysa fala min al jinnati wan nas abirin Fatiya duwawu yabi nara afala fe ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin nana ham birin naki na yabi nan na alqur'ana birin nanara atana e atanan singe sebegi ummul kitab e fa bagara bin na fo halu qur'ana sayon ay ga kolon yi shora birin yi Fatiha nan fasari fe nanara ala na kay kerenna ito fara wala dallin ala na alif lam mim wana ha an khawo matin kin kiratin kin mera alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin hudan wama tin han fen ka tan yal qur'ana sikke yo mai ma wonna wakili wonna hal qur'ana tongo won walara ginena walara ibara findi mumini ginera khemena wali ara ibara findi mumini khemera mangena walara ibara findi mumini mangera imamuna walara ibara findi imamul mu'minina ra mumini ga imam waj'alna lil muttaqina imaman ibara findi na imamu ra hana raba won birim awa won wayra yom mana hamma lugurana ha mara wali tariya fe na he kana won manan de na na wo ma khoriya na wo ler na he ki la Gine yogun kine ki ba hanka a kono kine la Gine yogun kine ki amu yogun ki won toro kine ki ande won toro bu kono won muno mana tore bade fo alquran khawon ka tore ba fo alquran wallahi tore mu bama womma fo wo may dine teku wonna hankuyi ka tana bama ya abama di wo mara tondi dan khane ya de womma foriye kha seriye e kha kuti muema kuti africain o mara tondara o mara tondara anu na coutume africain agbegbe na muslimi ya seriye na kuya agbegbe dimedi ka fori biya mi ka futu ko biya ri karamo ko biya ri ka mange biya ka lu ku khambira na findi lahidi kanera o ma fore ka coutume hamunaki e tan hamunu diyore fi me bore ba barloxe ana ambara gese khiri yibela khair amadi ka me kha ginena ra khabora fala un halina fori firi yi faga fona dimedi firi do bore ko e munu bere me khuira o ma coutume na naki o ma fore nu yagi mahan e bore ko ka no bore biya mahan e ka khabila fe qorogo ya luti la kotima e bore kima droit yo munu na devoir munu na hankambira wo mafe kui ka kono to walla fote na kena ma mondialisation e musela ba wonna emene droit de quoi, l'enfant, droit des enfants hein, bon, devoir des enfants hein, devoir muna di medi be droit muna di medi be droit na be devoir ma gon mo fera na lo tamu wotere droit des femmes on barati devoir des femmes go e domna tan wotere. Donc objectif bete nan ne be Afrique mu ma sotoma afin di marché ra hana kutimu e sabatiri ha fore mu matandima barimi mu matandima mange mu matandima e wama na hanna ba fe Afrique re mu noma ka kai noma haya mama ha mange matandi dime mu fori matandi gine ma ha khame matandi dima ha barimi matandi na ya ma nan peuple ne bore kura meri ino ma fa de di kane perturber be se bayi.